East Timor hi vai tlawmpal te a background van chim u selaw ani zong hi vai Indonesia ah vai i a rak i telmi si. I independent an rak sual lio independent an rak tuah lio ah hin Indonesia ralkap i vai kutthlaknak fak tuk a rak tuarmi an si. Kha tikah vai East Timor kha vai independent vai nga ve tikah vai ralkap pawl i duh tawk i kut mi kut an thlak hna i kha hna pawl hrem lo le vai kha hna pawl ralkap nih mi, mi kut an thlak tikah hin kan sual rua lo tin ruat cu. Kha pawl vialte hi sualnak dawk si cu ti hi an theih khawhnak hnga ding hi vai kanmah lawng hin si lo hin vawleicung ramdang vawleicung ramdang zong ah hin ralkap nih hin ralkap ka si pet ai cozah hin cozah ka si pet ai ti in mipi sinah duhpoh kutthlak hi sual si ti theih khawhnak ding khi an i zuam. Cucucu an an ram i an dan bupi chung in ṭha tein an ṭial i cu kong he pehtlai cun khi ram a duhmi paoh nih vei ah East Timor ah Timor Leste ah hin khi tazacuai khawh ding khin lam an on piak hna. Oh. Le nihin ni ah vei ah CHRO nih an vai kenmi cu a bik in war crime crime against humanity i vei kha atu i The Hague i vei tazan cumi he khin ai lomi si lo. The Hague cu genocide ti si le miphun kha hrawh dih in miphun kha hrawhhralnak ding tuahmi cozah ti khi si ram ti khi si ram. Vei cu East vei hi East Timor Timor Leste i CHRO taza an cuanmi tu cu vei ralkap nih maw cozah nih maw dan lo ning in mipi sinah kut a thlakmi khi crimes against humanity minung situng in minung vai sinak tiang buar in vai duhpo kut an thlakmi vai ah ralkap nih khi mipi sinah vai khi duhpoh kut an thlak an thah an zeimi hna okha kong kha si le vai ah cun genocide ti si a ram pumpi kha vai vai khi tazan cuai vai ah war crime a si si ahcun pumpak kha taza cuai si. E pumpak kan ti tikah cun vai kha a vai tlai viar cu mu vai ralkap pi kha si ko. E ral bawi pakhat nih ralkap pa te zong nih vai kha atu mi si ko lai nan kha ralkap pa kha aho nih hlah order pek. Kha order kha te khoikan hla hon ti khin zulh zulh le kha ai pehtlai mi pawl vialte kha van ti khi si. Khi taza cuai kha si. Le vai a bik in hika zawn ah van chim duhmi cu hi East Timor hi anmah zong an rak tuar ve mi an rak si. Kha tikah kha cozah kha ral bawi ralkap pawl kha sual kan tuar rua lo tiin rak ruahmi kha hihi sual taktak si tiah an theih khawhnak hnga ding caah khan anmah bantukin East Timor mipi bantukin ramdang zong an ve a tuarmi pawl kha an tuar ve lo nak hnga dingah tiah ve ah an ve khi an ram ah khan hi bantuk hi tazacuai khawh si ti khan ve an tuah ruangah cu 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 CHRO nih an vai put i kha hi bantuk hi bantuk kan tong ve hi bantuk hi bantuk kan si tiah tazam va cuaimi kha si. I khati tazacuaimi an va kal pah ah khan vai anmah Timor Leste an president pa zong kha an va tonmi kha si. Le hi pa zong hi human right activist a rak si le ke keimah zong UN i biatak te ka rak cawlcang lio ah hin ve ke a rak ra ve tawn cu cun East Timor cu ve Indonesia tang a rak lu si ve cho le ka kan bia zong ka kan vai ruah tawn atu hna ke cho president pi kha ve se ve cang la mu le kha kha kan ka ve kha kan hei chim duh mi cu kan chim duh mi cu vai dihek ke an ton mi chu ma khan an lo lo pakhatnak pahnihnak ah cun ralkap pawl cozah pawl cozah zong seh ralkap zong seh law vai ralbawi zong duh tlong kan ti hnga maw duh paoh i thil an rak an tuahmi hi sual dawk ko si timi an theih khawhnak hnga ding caah khan an rak ti duhmi si. E a pathumnak van chim ka duhmi cu kha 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 an van ti khawh le cangka te khan Naypyidaw ah vai Timor Leste vai vai kha uh, Charge d'Affaires tan vai anmah embassy uh, uh, temporary vai pa kha uh, ambassador pa kha na ue vai kha uh, uh, an ton kan ti ko la cu le vai hi vawlei cung hin thil ummi cu ram pakhat i sovereignty hi ramdang nih khan ti khawh selo cucun ramdang ah cun vai cozah le judiciary biaceih kha an i dang. President nih judiciary branch kha nan ti kho nan ti nan ti kho ti kha zeihmanh lo independent te um ve ko. Cu caah cun an ram phungdan ning te khan an tuah dingmi kha si le amah vialte kha ka court nih khan atu i CHRO i an vai kenmi kha khi an biaceih ding ah kan pompi hna timi kha a tuah le tuah lo tu cu kei zong ka fiang rih lo. Le taza cu va cuai ding cun kal phot. Oh, cucu cucu thil kal tu ning si. Kai lawm e.